Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj me xwm txheej sab sij huam coj los mus rau peb sawv daws rov qab tau mloog. Raws li zaj me xwm txheej ntawm no mas nws kuj tshwm sim los tsis tau ntev no, nws tshwm sim nyob rau xyoo 2017 thaum lub 4 hlis ntuj. Tab tom yog lub sij hawm uas cov tib neeg lawv npaj liaj npaj teb zom zaws, lawv yuav ua pheem qoob ntawd npaj rau xyoo tshiab. Mas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces zaj me xwm txheej no kuj raug kiag los mus rau kuv ib tug yawg laus uas nyob tsis deb tsis ze ntawm no thiab. Mas nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces nws kuj tau mus ntsib ib qho xwm txheej uas txawv txawv tas zog yeej tsis tau muaj neeg ntsib dua li. Ces nyob rau tag kis ntawd sawv ntxov, ces nws txawm hais rau peb tus phauj hais tias, Ob, koj niam, koj nyob tag kis no ces kuv khiav khiav mus yuav qhov zaub puag tim tab laj los, es peb hais twb yuav mus nplawm peb cov nyuag quav nroj tom teb thiab, es cia kuv khiav khiav mus yuav qhov nyuag zaub thiab seb ho puas muaj ntses qhuav, es kuv khiav khiav mus yuav kom tau ib nyuag thawv ntses qhuav coj los rau peb noj tom teb thiab. Ces nws poj niam txawm tias, Ua li no mas koj txiv, yog tias koj yuav mus no los koj cuab tib ntxo sawv es koj khiav khiav mus yuav seb puas tau ib qho nyuag ntses qhuav thiab mus yuav seb puas tau ib qho nyuag zaub coj los mus rau peb noj nram teb. Vim rau qhov tias lub niag caij no ces caij qhuav qhuav tas zog ces qhov twg qhuav qhuav ces ua tsis tau zaub noj li, koj khiav khiav mus yuav qho los. Ces nyob rau tag kis ntawd ces peb niag yawg laus ntawd cia li txawm cuab tib ntxo sawv ntag lauj. Cuab tib ntxo sawv ces thaj tsam li 4 moos ya yuav kaj ntug ntawd, ces ntuj tab tom pib sib faib sia ntawd. Mas nyob rau lub caij ntawd ces raws li tej niam tej txiv lawv sawv daws lawv tham los mus mas yog lub caij ntawd ces tab tom yog lub caij uas dab tab tom los so los mus pw. Ces yawg laus txawm caij tsheb cav tuaj ntag lauj, txawm caij tsheb cav tuaj ces nqis lias ntawm tsev tuaj ces tab tom ncaj kiag rau tus yawg laus ntawd ib tug yawm yij uas yog tus yawm yij nyob rau hauv tsev kiag thiab. Ces txawm caij lub cav tuaj dhau plaws ntawd rau nrad lawm. Ces yawg laus txawm xav zoj, Ab, yawm yij twb caij lub cav tuaj dhau plaws ntawd rau nrad lawm ces kuv caij ceev ceev es kuv lawv qab khiav khiav mus seb kuv caum puas cuag nws puag tom tej ncua kev, tsam ces mus txog tej ncua kev kuv tsis lam tau luag. Ces thaum ntawd ces tus yawg laus ntawd txawm caij tsheb cav ceev nrooj lawv qab ntag lauj. Txawm caij tsheb cav ceev nrooj lawv qab ces khiav ceev ceev mus ces ua cas caum tsis cuag tus yawm yij li lauj. Tus yawm yij khiav tsheb cav ceev thiab ces txawm khiav mus dhau rau ncua ntawd lawm. Ces lawv tuaj mus txog ntua rau ntawm uas ib ncua tsis muaj zos, ces sab nyuag pem ces txawm ua ib leej nyuag ntsa zeb ntawd lawv liag qab ke ntawd rau nrad. Ces ua cas tus yawg laus khiav khiav tuaj mus txog rau saum ntawd ces ua cas zoo nkaus txog rau puag pem no, ces zoo nkaus plaub hau muaj ntsis xob tsawv, ces zoo nkaus twb tsis tau luag. Ces tias txawm xav rau hauv siab tias, Ub, ib leeg xwb tsam tsis tau luag, kuv lam pom teb tug niag dab tsi zoo cas nyob ntawm qaum kev. Ces siab txawm xav tau li ntawd ntag lauj. Ces ua cas khiav tuaj mus poob plaws rau ncua tiaj uas yog qab zeb qab tsuas ntau ntau ntawd lawm ntag, lawv ua txoj nyuag kev tuaj mus hla ntawd rau tid. Ces ua cas tuaj txog rau ntawm ntug kev ces txawm muaj teb tug dub nciab zoo nkaus li siab xav ntawd ntag na. Tib tug dub nciab hov hnav tib daim tiab Hmoob Leej nyob rau ntawm qaum kev mas yoj teg cuag tsi rau kom nres luas cav xwb ntag. Ces yawg ntshai ntshai ces yawg khiav ceev ceev ces yawg dhau plaws ntawd rau nrad ces hov ua cas hnov lub cav vias vias ntag lauj. Hnov lub cav vias vias ces xyov yog tus poj dab ntawd twb nce tau thaum twg rau saum lub luas cav lawm lauj. Ces hnov vias vias hnov hnyav hnyav zoo nkaus li ib tug neeg nyob rau tom qab no ces khiav kiag ib ncua ntawd rau nrad ces mam saib ces ntuj, tib tug dub nciab zaum kiag ntawm qab ntawm lub luas cav ntawm qab kiag ntawd ces plaub hau cov ya li ya li thiab mas zoo nkaus cov tuaj cua tsw lwj ntxiag tsw lwj ntxiag ntawm pob ntseg tuaj thiab mas yawg mas ntshai tiag tiag li lauj. Ces khiav qhov ntawd rau nrad ces yeej tsis paub ntshai tias tsam yuav poob luas cav es tsam yus yuav tuag los yog yuav ua cas. Ces khiav kiag rau nrad ces cuab taw toj nce kiag rau ib suam uas nce toj tsawv ntawd rau pem ces nto plaws rau Hmoob ib lub qab zog. Ces khiav ceev ceev khiav ceev ceev qhov ntawd rau pem ces txog ntua rau pem Hmoob lub qab zog kiag muaj kiag ob peb lub nyuag tsev nyob rau nram ncauj ke no. Ces cas txawm hnov luas cav tib vias ntag lauj. Txawm hnov luas cav tib vias ces ua nws nrov pauj rau nram plawv kev ces yeej hnov xa ua nws luas cav sib zog. Ces yawg mam saib kiag ntawm daim iav uas sab ib sab ntawd mus, ces cas zaum tib tug dub nciab nram plawv kev xwb lauj. Tiab Hmoob Leej mas nthuav vus rau nram plawv kev xwb. Ces yawg tsheej ntshai ntshai ces yawg khiav qhov ntawd mus txog rau tim tab laj. Ces mus ntsib tus yawm yij ces txawm hais rau tus yawm yij tias, Ub, yawm yij, ua cas pas tag koj tuaj koj tsis tos kuv, es koj yuav khiav tsheb cav ceev ua luaj li es kuv caum tsis cuag koj li? Ces niag yawm yij tias, Ub, dab laug, Kuv twb tsis paub tias koj yuav tuaj tab laj thiab ne, kuv pom koj tawm tuaj nyob ntawm qhov rooj xwb kuv xav tias ntshe koj tsis tuaj tab laj no, es kuv thiaj li khiav ceev ceev kuv tuaj dhau lawm. Ces tus dab laug txawm tias, Ub, yawm yij, puas tas koj tuaj koj puas pom dab tsi? Ces tus yawm yij txawm hais rau tus dab laug tias, Ub, dab laug, puas tas kuv tuaj txog nram kev nrad es kuv pom ib tug hnav daim tiab muaj leej nyob rau ntawm qaum kev, es twb lav lav kuv, kuv khiav ceev ceev kuv dhau plaws lawm. Ces tus dab laug txawm hais rau tus yawm yij tias, Ub, yawm yij, puas tas koj khiav tuaj dhau lawm na, kuv lawv qab tuaj es lav lav kuv, kuv tsis nres no. Ua cas kuv khiav tuaj dhau plaws qhov nws lav lav kuv ntawd ib nyuag ncua nram ntej zog ntawm no, ces cas kuv txawm hnov zoo nkaus kuv lub luav cav vias vias, ho zoo nkaus li kuv thauj ib tug tib neeg tom qab. Ces kuv mam li tig saib tom qab ces ntuj, zaum tib tug dub nciab ho sab tes mas khawm rawv tom qab ho plaub hau ces ya li ya li ya li xwb mas kuv hnov mas tsw ib nthwv ib nthwv tsw lwj tom qab tuaj rau kuv mas, kuv mas ntshai tiag tiag li, kuv khiav tuaj mus nto plaws rau Hmoob lub qab zog. Es ua cas kuv hnov luav cav tib vias xwb, es kuv saib na twb zaum tib tug khaub tiab muaj leej nthuav vus nram plawv kev lawm, es xyov yog neeg los yog dab li lauj, tsis paub tus ntawd yog dab tsi li lauj. Ces tus yawm yij mas tias, Dab laug, yog tias zoo li ntawd es koj twb tsis nres, cia li dhia rau saum koj lub luav cav xwb mas, tus ntawd mas tej zaum tsis yog neeg lawm, tus ntawd mas tsis yog dab. Ces thaum tus yawm yij hais li ntawd rau tus dab laug ces tus dab laug mam pib poob siab no na, mam pib poob siab mam pib ntshai lauj. Ces ob niag lam ncig tab laj lam yuav khoom xwb ces ib pliag khiav los txog rau saum ntawd xwb ces yeej tsis sib tos li, nyias mas ceev xwm nyias xwb ntag. Ces khiav los txog tsev ces mam li los mus tham rau tus phauj tias, Ub, koj niam, ua cas tag kis no kuv cuab tib ntxo sawv mus tab laj ne, ua cas kuv mus txog tom kev kuv ua ntsib tej qho xwm txheej txawv txawv ne koj niam ne? Ces tus phauj mas tias, Ub, koj txiv, koj ntsib dab tsi mas? Twb yog tias tag kis no yawm yij wb mus ua ke, yawm yij wb mus ua ke, yawm yij khiav ceev ceev dhau lawm kuv mus caum yawm yij na, ua cas kuv mus txog rau tom kev na cas muaj ib tug pog uas hnav tiab muaj leej, es ua cas pheej lav kuv lub luav cav kom kuv nres. Es kuv txawm xav tias nyob rau saum ntawd twb tsis muaj zos lawm ces kav liam kuv khiav ceev ceev es kuv khiav mus kom dhau plaws qhov ntawd rau nrad kav liam tsis thauj. Ua cas kuv dhau plaws rau nrad no xwb na ua cas kuv hnov kuv lub luav cav vias vias es xyov nws twb nce tau nws thaum twg rau saum kuv lub luav cav lawm. Mas ua rau kuv ntshai kawg kiag li, kuv khiav mus txog rau pem Hmoob qab zog es nws mam li dhia nrov pauj rau nram plawv kev lawm xwb, mas kuv ntshai kawg nkaus li. Ces thaum ntawd tus phauj mas tias, Ub, koj txiv, tsis yog koj teem hluas nkauj ntshe hluas nkauj tuaj nrog koj mus tab laj ke xwb pob, koj lam los dag kuv li koj xwb pob. Ces tias, Ub, koj niam lauj, kuv tsis dag koj li lauj, yog koj tsis ntseeg los koj mus noog yawm yij los twb tau lauj. Ces thaum ntawd ces niag phauj ntawd mam khiav khiav mus noog niag yawm yij no. Nws tus txiv los mus tham ces nws tsis ntseeg li no. Ces mam li khiav khiav mus noog tus yawm yij ces mam noog tias, Ub, yawm yij, es tag kis no koj dab laug hais li ntawd no es puas muaj tseeb yom koj dab laug hais mas? Koj dab laug tias koj dab laug ntsib qhov xwm txheej dab tsi txawv txawv mus txog rau nram kev na, ho mus pom ib tug es nrog koj dab laug caij luav cav ne, puas yog koj dab laug thauj hluas nkauj xwb los tsis yog? Ces thaum ntawd tus yawm yij mas tias, Ub, niam dab laug, tag kis no twb yog tias kuv khiav mus txog rau ncua kev ntawd thiab na, kuv twb tsis tshua tau luag thiab kuv khiav mus txog rau ntawd na cas pom ib tug hnav daim tiab muab lees nyob pem qaum kev tiag thiab mas. Tab sis kuv khiav ceev ceev es dhau plaws lawm, nws twb lav lav kuv, kuv thaj nres kuv khiav ceev ceev dhau plaws lawm. Es cas dab laug lawv qab tuaj xwb, dab laug txawm tias nrog dab laug caij luav cav no mas. Xyov thiab os, dab laug twb tuaj txog tim kuv ces dab laug twb tham tham li ntawd qhia rau kuv thiab. Ces thaum ntawd ces ub tus yawm yij hais li ntawd thiab ces tus phauj ntawd mam li ntseeg no na. Tus phauj ntawd mam ntseeg tias tej zaum ntshe nws ntsib tej qhov xwm txheej txawv txawv ntawd tiag thiab. Ces ua cas tau kiag tsis ntev hnub ntau hmo tom qab xwb ces ua cas tus yawg laus ntawd noj tsis tau mov li lauj, cia li pheej si pheej daj li lauj. Ces mam li mus saib xyab saib yaig ces thiaj tias ub ntshe yog poob plig lawm. Ces mam li kom ib tug txiv neeb uas txawj txawj hu plig mam li mus hu plig. Ces lawv thiaj li muab qaib muab qe coj los mus hu plig, ces mus hu plig kiag rau saum uas poj ntxoog caij luav cav ntawd ntag no na. Mus hu plig saum ntawd ces hu hu txog rau thaum kawg ces ua ces tus yawg laus ntawd thiaj rov qab zoo rov qab, nws thiaj li rov qab los noj mov, ces thiaj li rov qab los mus ua liaj ua teb muaj zog ntsos li qub lawm. Ces nws thiaj li tham tham ib tug rau ib tug no ces nws hnub ntawd ces nws txawm tuaj mus haus cawv nyob rau Hmoob lub zos, qhov uas nws thauj tus poj ntxoog tuaj dhia rau nram kev nrad. Ces nws mam li mus haus haus cawv ces mam li sib tham sib tham tias ua cas muaj ib ntu ntawd nws tuaj es nws thauj tau ib tug poj ntxoog li ntawd tuaj pov rau nrad. Ces lawv mam li sib tham ib tug rau ib tug ces thiaj li tham tham ces muaj ib tug yawg laus uas nws yeej yog ib tug neeg uas yeej laus tawm lawm, hnub nyoog ntshe twb muaj rau qhov 70 tawm lub xyoo. Ces mam li sib tham sib tham ces mam tias, o, nyob rau saum ntawd no mas raws li peb tej niam tej txiv los yog peb pha no los, mas nyob rau thaum ntawd no ces txawm muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug, mas nkawd yeej sib hlub kawg siab kawg ntsws, tab sis leej niam leej txiv lawv ua ua plaub ua ntug, ces lawv tsis pub ob niag sib yuav ces ob niag thiaj li tau nyeg kev tuaj mus noj tshuaj tuag ua ke nyob rau saum kev ntawd lawm. Ces los mus dhau rau ob peb tiam los no ces thiaj li sawv ua ib tug dab ib tug xyw nyob rau saum kev ntawd. Ces lub sij hawm thaum uas ob khub hluas nkauj hluas nraug no tuaj mus noj tshuaj tuag rau ntawm ncua kev ntawd ces cov tib neeg nyob rau hauv zej hauv zos no ces lawv tuaj mus yav uas sawv ntxov ntxov ntawd ces lawv yeej keev pom ib khub hluas nkauj hluas nraug ces yeej sib tuav tes rawv ua lawv ntej ntawd rau tod. Ces ua tom qab no cov tib neeg uas lawv yog ua txoj kev tsheb kev loj no tuaj mus, ces lawv tuaj mus rau tej roob zeb roob tsuas ntawd ces lawv tuaj mus pw rau saum ntawd ces yeej keev niaj hmo los mus muab lawv caij los mus muab lawv tsuam txhua txhua hmo. Ces yeej ua tej tug niag mas lwj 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 kas mos los mus hem lawv li ub li no. Ces ua los mus txog rau tam sim no kiag los muaj qee lub sij hawm zoo caij zoo nyoog ces yeej tseem pom nws sawv rau tej qaum kev, yeej tseem los mus lav luag tej tsheb caij, thiab yeej tseem kwv keev w av rau cov tib neeg sawv daws. Ces thaum ntawd ces yawg laus mam li hnov uas tus yawm txiv ntawd tham los yog tus tij laug ntawd tham zoo li ntawd ces yawg laus thiaj paub tau hais tias nyob rau saum kev ntawd ces muaj ib tug dab hluas nkauj thaud es noj tshuaj tuag nyob rau ncua kev ntawd no na. Ces yawg laus thiaj li tham ib tug rau ib tug ces twb yog tau uas thaj tsam li ob peb lub hlis tom qab, ces cov tib neeg lawv yeej keev tuaj mus tab laj ntxov ntxov zoo li ntawd. Ces nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces txawm muaj ib lub nyuag tsheb Hmoob uas lawv thauj tej nyuag khoom xim khoom nyuag me me ais coj tuaj mus muag rau tab laj ntawd thiab los. Ces cas hnub ntawd ces txawm yog ib hmo uas qaij hli tsawv, ces niag hli poob lig lig heev na, twb kaj ntug los hli yeej tseem nyob puag tim npoo ntuj. Ces lub sij hawm 4 moos xwb ces lawv twb tuaj mus lawm ntag lauj. Ces cas lub tsheb ntawd tuaj ces cas txawm tuaj mus txog rau ncua kev ntawd thiab los, tuaj mus txog rau ncua kev ntawd na has, ua cas txawm pom tib tug plaub hau ntxhov vus dub nciab nyob rau pem qaum kev ces hnav lub tsho paj ntaub thiab ho tseem hnav daim niag tiab Hmoob Lees thiab los. Ces lav lawv lub tsheb ces lawv tsis kam nres no, lawv tsis kam nres ces lawv txawm khiav ceev ceev dhau plaws lawm. Dhau plaws ntawd txog ntua rau nram tiaj xwb ces niag qaim hli tsawv ces yeej pom khoob vaj khoob vus rau tom lub niag dab na. Ces saib ces ntuj, sawv tib tug dub nciab nyob rau tom qab lauj, sawv tib tug dub nciab cov tuav lub ntsa tsheb tod thiab mas, tib tug dub nciab plaub hau cov ya lis ya lis ya lis tod thiab mas, tiab Hmoob Lees cov yoj pem yoj nrad thiab mas, lawv mas yeej tsis tau luag li ntag. Ces lawv khiav ceev nrooj ceev nrooj ntawd mus txog ntua rau tim qab zog ces hu, ua cas dhau plaws ntawd rau tod lawv tsis nco saib na xyov twb nqis ntaum twg lawm ub, xyov tsheb twb khoob vaj khoob vus. Ces lawv tuaj mus txog rau tab laj ces lawv mam li nqis los mus saib lawv tej khoom tom qab tias tsam es cov tib neeg uas nyob nyob es lawv lam khiav nce tsheb ntawd lawv lam muab tej nyuag khoom tom dab tej nyiag tag es tsam lawv tsis laib muag rau tab laj ntawd thiab no no. Ces thaum ntawd ces lawv mam li nqis mus saib tej khoom ces yeej tseem nyob li qub li ntag. Ces lawv thiaj tham tias ua cas tag kis ntawd lawv tuaj tab laj yuav mus txawv tag npaum es ho yuav pom ib tug zoo li ntawd nrog lawv caij tsheb. Ces lawv thiaj tham ib tug rau ib tug ces lawv thiaj tias, Au, muaj lub hli tag ib es muaj ib tug yawg thaub uas nyob rau tom lub zos tod, nws twb tau ntsib qhov xwm txheej no thiab. Nws caij laus cav tuaj mas twb nrog nws caij laus cav tuaj txog ntua rau hmo lub qab zog ntawd. Ces lawv thiaj li tham ib tug rau ib tug ces hu, lawv thiaj tham ces cov tib neeg lawv thiaj li ntshai ib nyuag ntu ntawd. Ces lawv thiaj li tsis tuaj tab laj ntxov li lawm ntag na. Ces twb tos pom pom kev tom tsev no, tej tug uas tsis tshua maj pes tsawg ces tos pom pom kev tom no mam li tuaj. Ho tej tug yog maj maj ces tuaj txog rau saum ntawd ces lawv yeej khiav ceev ceev ua kom dhau plaws saum ntawd xwb, lawv yeej tsis nres li ntag. Ces ua li ntawd ces cov tib neeg tej tug ntshai ces lawv kuj tuaj lig lig lawm xwb no na. Ces raws li tej uas ntsib qhov xwm txheej ntawm no ces lawv kuj los mus muab qaib muab qe coj los mus hu plig ces kuj ua tom qab no lawv kuj nyob ntsiag to thiab lawv ntshai tuaj mus lub sij hawm thaum uas yuav kaj ntug ntawd lawm. Ces lawv kuj tos lig lig uas twb kaj ntug lawv thiaj li mam rov qab tuaj lawm xwb. Ces nyob li uas kuv zaj me sab sij huam los yog zaj me xwm txheej ntawm no Ces kuv tsuas muab tham coj los mus xaus tseg txij li no xwb. Txawm hais tias kuv ho yuav muab tham tau tom ntej tom qab, tham tau los twg rau nej sawv daws tsis nkag siab zoo los thov nej tsoom mloog sawv daws nej ho zam lub me txim pub rau kuv thiab. Yog li ntawd kuv ho muab tham tau los twg tsis yog lawm los peb ho mloog ua ke lom zem rau saum tshooj huab cua no ua ke xwb. Yog li ntawd peb mam li sib cog los mus mloog dua zaj tshiab. Kuv vam thiab cia siab hais tias peb ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws mloog tag zaj me sab sij huam xwm txheej ntawm no los thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo txhua leej txhua tus xwb. Yog li ntawd sawv daws nyob zoo.